Uyang-uyang lah, Ci. Apa mak beli pada manati di segara, sing kéto. Apa sing ada di segara, makejang ada. Angkalan kabaos. Angké-angké ya, angké-angké itu doang. Omong-omong, matur-matur ring Ida Dané, pamiarsa sané nguptin ring sajeroning Pesta Kesenian Bali puniki. Angké, angké, angké. Angké. Ada ngeremes montor ngerejek igal cicak memunyi. Halo, seken. Lo kan say hello yang lembut dong. Say hello yang lembut. Lembut. Mbok kéto. Halo. Yuhu. Ya. Dadi penalokin yuhu kan? Lo itu kata sapa ya, Bro? Kata sapa? Kata sapa? Ah, Ida Dané para pamiarsa sané dahat suksemayang titiang. Ida Dané pamiarsa sané dahat kusumayang. Aja ke titiang. Isi sing ngejak. Lugrayang titiang atur pangastungkara makecina ayah subaktin titiang ring mangkin majeng ring guru wisesa karo Ida Dané sané sampun prasida. Oh, ring wengi mangkin. Patut. Jalo alo, Ci, Din. Bawang, nah. Nah, nah, nah. Berikan sapa yang tepat, singkat, akurat, padat, bermakna, bermanfaat. Gitu harus. Itu, nah, cukup ketika kita bertemu, senyum. Senyum, smile. Smile, kalau sudah senyum, maka muncul kekuatan. Kalau sudah muncul kekuatan, maka akan muncul kehidupan. Semangat kehidupan. Smile is power, power is life. Ci, ngomong dah. Ing ngentut. Pas kalian jangan ngomong, durian. Aduh, melali bahasa Inggris ya jenang, Ci, ya. Biar melali, yang penting nyaplir gitu, nah. Artinya apa? Artinya, bagaimana hidup ini kita lakoni dengan mengalir bagaikan air. Natural, natural. What is the natural, you know? Natural artinya natural, apa namanya? Mula kita ya. Asli artinya tanpa ternodai, terkontaminasi gitu. It's great. What, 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 what? Great. Great? Great. Great. Great artinya sangat, sangat bagus. Yané nyu di pengikihné to great, groot, great, groot. Nah, itu kan bakon aja to, ya. Men cang kéné ngerket kaya naik, wayah saja, no, sakit untuk siapa, no? Nah, semangat seniman Bali, King. Nah, inilah kita semangat seniman Bali, kita berkumpul menjadi sebuah wadah PSB, Paguyuban Seniman Bali. Terima kasih Bapak-bapak yang telah memberikan kami ruang untuk pentas kembali, karena mengingat kami sudah meklou sing ada orang lain. Oke, iya. Kembali ke titik nol, bidan buat kedua di Pergeno, jadi ada yang langsung COVID-19, mari kita memaknai semuanya. Berarti tidak ada yang kekal di dunia ini. Harus kita tetap dari nol, dari bawah untuk naik, pidan di puncak itu, naik, kita naik. Apalagi kita telah melakukan yadnya pemelepeh jagat di Pura Dalem Pekan. Nasi cemangga jagat Bali ini pinaka uluning segara to. Suang-suang désa, suang-suang kabupaten, taler pemerintah provinsi Bali, taler semuanya, semua elemen masyarakat Bali telah melakukan upakara yang luar biasa nih, menjadi kebanggaan kita Bali. Ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangun kersa, ing dadi uyut. Wah, Cina buat tetap tuh kayak jadi orang lah. Arsa tuladha di depan berikan contoh, ing madya mangun kersa di depan, di tengah-tengah kita memberikan keseimbangan, tur buri andayani, di belakang kita memberikan dorongan dan motivasi. Memang begitu. Tunggu, jangan lagi uyut. Loh, kalau kita uyut maka pikiran kita akan keruh. Kalau sudah keruh, apapun yang masuk kita diasumsi, dikonsumsi oleh otak, maka kita akan kehilangan keseimbangan. Oke. Maka untuk mengobati keseimbangan kita di dalam seni itu, seni adalah obat kejiwaan. Seni adalah obat kejiwaan. Karena seni itu berasal dari se dan ni. Wih, misi arti. Sa dan ni. Betul. Sa. Besik. Ni. Dua. Ya. Halo, halo, cing, artinya. Yang ruwet. Sa. Besik. Ni. Dua. Adi bisa cing orang dua. Besik adalah dua, dua adalah besik. Dong ritatkala ngodalang ngalih apa né tangkil ka griya. Nunas déwasa ané dua dadiang sa. Kan? Yang dua dadiang besik pikiran dong dengan kayun ida dak lingsir dadiang besik, maka terjadilah upacara. Ih, ternyata main otak bojogné. Walaupun bojog, adi bojog. Nggak milu, jangan, no. Oke, seni, tapi seni. Secara apa, secara Indonesia, secara ilmiah, apa artinya seni? Seni. Seni. Seni adalah ungkapan rasa cipta karsa dan cipta karya semua yang dihasilkan oleh manusia. Karya seni buatan manusia. Betul, kita siapapun berhak untuk membuat kesepakatan, tapi sangat sulit untuk menyatukan kesepakatan. Nah, itu mari kita satukan kesepakatan semua untuk menjadikan Bali yang adiluhung, adiluhur, bermartabat dan bermanfaat. Ah, pas. Jadi, dadong ajak cai dini di segara. Hah? Maka sisian Ida Hyang Betari Ratu Segara. Oh, di segara ceritanya nih, yo? Iya, di Cimawang. Oh, benar. Oh. Oh, ya, ya, ya. Ba, ba, ba. Kéngkén terumbu karang pang sing tercemar. Oh. Apa aja adané nih, tempat kemah pramuka nih di Jawa? Pokoknya segara tadi tempat pramuka kemah. Nyong sing kaén kemah tuh, tempat kemah pramuka nih di Jawa, Cibubur. Ubur-ubur. Pakai otak. Nawang ci tain cicing. Adalah gula ganting. Aja nampel bungut dia. Ya udah, raga di segara, mamaraan dini. Mara ada panjak Ida Hyang Geni Jaya. Aduh. Hyang Pasupati madué putra tetiga Hyang Geni Jaya ring Lempuyang Raksa Samudrané sané kapinih sakepika pakusara Ida Betari Ratu Segara. Hyang Putran Jaya semeton Ida ring Tolangkir, ngupapira sané wawalungan, Hyang Déwi Danu ring Batur ngupapira sarwa dumuwuh. Jani lantas raga di segarané, cemer segarané. Aduh, duh, duh, aduh. Ada bangké uling di tukad makacak di pesisir pantai ini, Déwa Ratu. Bébé ngelundung, tidak bertanggung jawab. Doh, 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 menjaga kebersihan tidak. Jeg kanggo kita nih ngentung ngelulu ke tukadé. Akhirnya apa yang terjadi? Terjadilah wabah banjir. Banjir itu menuju laut, tercemar laut kita. Wéh, para mina jak makejang. Itu masih mina manuk taruh buku. Kan mina kan banyak banget. Kan gitu. Taruh buku lén tuh ingkel wong tuh. Tek mina bé jak makejang. Oh, mina bé nah, gitu bé jak makejang. Mai, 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 dini ajak mau gendu wirasa, apa né ada né sepetang, apa né ada keluhang jani. Oh, dini lan, cobi ajak makejang lan mapitungan. Ngerti ya bé, gitu apa? Yan cara ci kudiang. Bahasa bé yo. Jadi yo, tiga, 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 yo. Bé, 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 apa nih, lo? Ya, bé, bé. Apa nih? Aduh. Sinah yo ngerasa ngarep. Serayang Sruyo. Oh, senak Serayang Sruyo, gendeng, angok. Aduh, kayaknya seni. Aduh. Oh, mriki, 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 mriki. Mina bé apa né teka né sing tepuk né gedé. Oh, nén ngaba sekop apa ngantosin truk né sing tawang. Adi ada bé ngalih gaé. Eh, sekan matur sekan nang. Hah? Apa? Oh, né bé duyung né. Mamarun duyung. Apa? Oh, nyak kéné yo, nyak. Oh, apa yo nyak kéné yo, duyungé. Adi ngaba sekop. Nyak, nyak, nyak. Kok ngantosin truk di jalan bypass. Kadé ci kalau burung ngomong bias. Men mené apa né neneng nyangket? Apa? Apa? Hah? Kena sangket. Oh, kenapa lu? Ada yang cang main sarpong deh. Hah? Ya, apa kata? Oh, ya caplok, bunguté sangket. Apa kata? Oh, Nén. Oh, Nén. Ada nak mancing, ci nyaplok, sangket tuh bunguté. Nyau. Habis salah lu sendiri sih. Orang cuma masang umpan, kenapa kamu yang terpancing? Nah, itu bahasa permatnya loh. Iya, ada, walaupun jadi bé berpikir dong, ini ada apa maksudnya? Ada kepentingan ya, ada mana kok? Nah, nah, sabar, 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 sabar. Mas. Oh, ini kakio, oh, baru orang kok nyanyi, oh, kakio. Kakio, ikan paus, ikan hiu nih, ikan hiu. Nah, kakio. Kuwi kéné bungut nak kenén patih kancing kéngkén manang kancing. Ah, kéné nah. Nah, ini petén dah sing kenén sing nyidang main lato-lato. Eh, aduh, ini main lato-lato. Nek dipancing bakat ulun neket di kelangkang gitu. Mancingnya amannya. Oh, gitu. Nu mau macelep di kolongannya. Macelep di kolongnya. Nuni mau nyoriang menyok mayang yakin pasangnya. Oh, gitu. Nengung ini nang betul. Oh, berarti bena tengah. Nu ini utang ini bakat kita. Nenung nganyut, nenung nganyut. Tuh, ilmu apa ya bene? Nah, apa yang gitu? Oh, Nén. Oh, pancing ané, mih pancing nih. Oh, Nén, mih. Aduh. Wéh, ci dadi bé sing berpikir, tolén amoné gedéan pancing, lakon san ci kakio, amah ci masih sing kenyah bunguté. Amat gedéan bungut. Masa kayak gini kakio ngamah nih gini-gini, hilang wibawanya nih. Wéh, tadi, wéh, kok jadi hilang wibawa, jadi nih ci gengsi demi berwibawa, tapi bungut ci kena sangket lah déné. Apa klesem, klesem, kéngkén carane nih. Apa, apa, apa? Tahan lah, tahan. Satu. Aduh. Wah. Aduh, méméh. Méh. Mungkin ya gedéan pales sih yang kéné. Amat gogok pancing nih. Ini gogok pancing. Tumén, oh, capek tumén, pentas ke center, bobok aja nah. Wah, mungkin ya gedéan pelampung nih. Angot nih, makanya, maunya ini mancing, mancing, ngerti upane. Tuh, ngerti bayun yang amah. Ini aman nih, no. Pas kok gedéan nang bayun cing amah, rogrek bungut ya. Oh, ini, ini bungut nih, oke. Makane, yane makan, apakah itu banah ataupun umpan, ada sastra. Ingen, ingen, nang, yan memantet. Saci bang sastra wuk bener. Nyak terus jeneng ci wuk ben ci nang. Benyah ben ci ilmu benyah ci. Siapa sih kita? Nah, ada gunan benyah, eh? Dija ada gunan benyah, eh? Coba dong yang ngaé lawar ram nangko tetek banyak. Benyah. Ya kan? Coba ngaé lawar nangko mau bungkul ada orang. Ci masih pedih nangko ada benyah nama leklek pancing ngejila ama ci. Ini nak ayo nyot, nak ayo nyot. Apa? Nak ayo nyot. Nak itu, nak ayo nyot. Nah, ini. Cek, men, Men jani kéngkén jani urusné, yan bo ya kéné. Oh. Nah, nah, kéné nah. Oh, ya kéné, mang ya kéné. Loh, ini ambil urinnya, banyak di namanya. Ini yang lengah aja nih, ini. Cang sing ada urin kéto, jani solusiné urin air, ada di segara. Pitui basangé lah ya, jaman jani kéto nak ngerti. Nah, éwah idup jani bé jani. Nah. Banyak kan? Berarti? Nungtung aja madan anu uling eon. Ah? Nya ayuh ngaluh ngejeng nyajan nyajan ayam. Iwalu piahi manusia ni tu ngawak ngetang dulu. Nah. Ni malu angket amahnya. Ada? Di puan. Apa? Tempah amahnya. Tuh. Iya, ini nyedekane, nyedekane.